Gdzie tak naprawdę leży Górny Śląsk? Śląsk, Górny Śląsk, Dolny Śląsk, Śląsk Cieszyński, Śląsk Opolski, województwo śląskie. Jak tu się nie pogubić? Gdzie w tym wszystkim jest Górny Śląsk? A gdzie go nie ma? Śpieszę z wyjaśnieniami. Rozprawmy się z tym raz na zawsze. Pułapka pierwsza. Śląsk. To może nie tyle błąd, co najczęściej nieścisłość. Dzisiaj, gdy słyszymy Śląsk, najczęściej mówiący ma na myśli Górny Śląsk. Tymczasem historycznie Śląsk odnosi się do całej krainy, obejmującej zarówno Śląsk Dolny, jak i Górny. Historyczną stolicą Śląska jest zatem Wrocław. Skąd wynika dzisiejsza nieścisłość w myśleniu? Prawdopodobnie przede wszystkim z powojennej wymiany ludności na Dolnym Śląsku. Niewiele osób obecnie tam mieszkających czuje się Ślązakami i niewielu też można tam spotkać autochtonów. Pułapka druga. Śląsk Opolski. Stosowanie terminu Śląsk Opolski wprowadza mylne wrażenie, że pomiędzy Śląskiem Dolnym a Górnym leży jakiś trzeci, opolski właśnie. A to nieprawda. Określenie Śląsk Opolski przed wojną odnosiło się do tych terenów Górnego Śląska, które nie zostały włączone do Polski. Natomiast dzisiaj najczęściej mówiący o Śląsku Opolskim mają na myśli teren obecnego województwa opolskiego. A trzeba pamiętać, że województwo opolskie składa się z ziem górnośląskich, dolnośląskich. Co więcej, częścią województwa jest też zupełnie nieśląski fragment ziemi wieluńskiej. Samo zaś Opole jest jednocześnie stolicą województwa opolskiego i historyczną stolicą Górnego Śląska. Pułapka trzecia. Śląsk Cieszyński. Śląsk Cieszyński, czyli właściwie jaki? Przede wszystkim górny. Tereny należące do Śląska Cieszyńskiego są częścią Górnego Śląska. Jednak w wyniku wojen śląskich toczonych w latach 1740-1763 pozostała część Górnego Śląska trafiła do Prus, natomiast tereny Śląska Cieszyńskiego pozostały w obrębie monarchii habsburskiej, czyli de facto w Austrii, i przez kolejne lata części te rozwijały się niezależnie od siebie. Doprowadziło to do tego, że te dwie części Górnego Śląska czasem traktowane są niesłusznie jako dwa osobne regiony. Takie rozróżnienie pojawia się często także w fachowej literaturze. Mówi się na przykład o przyłączeniu do Polski w 1922 roku części Górnego Śląska i Śląska Cieszyńskiego. Nakłada się na to dodatkowo odrębność kulturowa Śląska Cieszyńskiego, który ma swój własny dialekt języka śląskiego i na którym do dzisiaj żyje całkiem liczna grupa ewangelików. Pułapka czwarta. Województwo śląskie. To pułapka, w którą najczęściej łapią się osoby spoza Śląska. Możemy wtedy przeczytać albo usłyszeć o Sosnowcu na Śląsku, albo o śląskiej Częstochowie. Wrzucenie do jednego województwa ziem śląskich i nieśląskich, a następnie nadanie im śląskiej nazwy wywołało sporo problemów i czasem trudno jest się przez te nieścisłości przedrzeć. Dzisiejsze województwo śląskie obejmuje przede wszystkim wschodnie ziemie Górnego Śląska, bo zachodnie są w województwie opolskim, a także zachodnią część historycznej Małopolski. Procentowo rozkłada się to mniej więcej po połowie. Około 48% powierzchni stanowi historyczny Górny Śląsk, 45% powierzchni Małopolska, a pozostałe 7% to ziemie historycznie zaliczane do Wielkopolski. A zatem województwo śląskie to absolutnie nie Śląsk, ani Górny Śląsk i nie można między tymi pojęciami stawiać znaku równości. Jedynie kiedy mówimy o województwie śląskim w jego przedwojennych granicach, a więc w latach 1922-1939, to wtedy odnosimy się wyłącznie do górnośląskich ziem. Ale znowu, trzeba pamiętać, że do Polski włączony został zaledwie fragment Górnego Śląska o powierzchni 4216 km². Tymczasem cały Górny Śląsk zajmuje obszar około 20 000 km². Pułapka piąta.
granica Polski. Myśląc czy mówiąc o Śląsku lub Górnym Śląsku, bardzo często zapomina się, że południowa granica Polski nie jest wcale granicą Górnego Śląska. Jadąc z Katowic do Opawy, co prawda mijamy granicę państwa, ale nie regionu. Wciąż jesteśmy bowiem na Górnym Śląsku, co podpowiada nam czeska nazwa regionu – Morawsko-Śląski kraj. Jakie części Górnego Śląska znajdziemy po stronie czeskiej? Czeską część Śląska Cieszyńskiego za Olziem, a także Śląsk Opawski i Krajek Hulczyński. Na dzisiejszym czeskim Śląsku znajdują się także fragmenty historycznego księstwa nyskiego, między innymi większość powiatu Jesenik. Skoro udało nam się uniknąć wszystkich wymienionych pułapek, to teraz już bez trudu nakreślimy granicę Górnego Śląska. A zatem na zachodzie granica przebiega, zależnie od uznania przynależności księstwa nyskiego, którego tereny w 1818 roku włączono do nowo utworzonej prowincji opolskiej. Granicą historyczną jest dawna granica księstw nyskiego i brzeskiego z Górnośląskim Księstwem Opolskim. Jeśli przyjmiemy górnośląską przynależność okolic Nysy, to granica Górnego Śląska pokrywa się w dużej mierze z granicą obecnych województw opolskiego i dolnośląskiego do wysokości autostrady A4. Nie ulega wątpliwości, że sam brzeg i jego okolice należą do Dolnego Śląska. Idąc dalej na północ, granica przebiega mniej więcej w pół drogi między Wołczynem a Namysłowem, następnie na północ od Byczyny, gdzie Górny Śląsk graniczy z Wielkopolską. Granica zaczyna biec na południe, między historycznie wielkopolską Praszką a Gorzowem Śląskim i biegnie Liswartą aż do rozwidlenia w Stasiowych, dalej w poprzek miejscowości Herby, dawniej będącej dwoma osobnymi miejscowościami, herbami pruskimi i herbami ruskimi. Potem granica biegnie w kierunku Woźników i dalej na południe. Warto zaznaczyć, że lotnisko w Pyrzowicach leży po stronie małopolskiej. Dalej na wschodzie granicą są rzeki. Najpierw Brynica, następnie Przemsza i Wisła aż do Koczałkowic. Dalej na południowym wschodzie granicą jest rzeka Biała, przecinająca Bielsko-Białą, bo też i historycznie Bielsko jest śląskie, ale Biała małopolska. Następnie granica biegnie górami. Brenna, Wisła, Istebna, Koniaków i Jaworzynka to Górny Śląsk. Ale już Szczyrk, Laliki z Wardoń to Małopolska. Po czeskiej stronie w granicach Górnego Śląska znajdują się tereny Pojablunkow, Frydek-Mistek, następnie część Ostrawy, Krajk Hulczyński i Śląsk Opawski, a także niemal cały powiat Jesenik, będący historycznie częścią księstwa nyskiego. A zatem pamiętajcie, Górny Śląsk leży w granicach dwóch krajów, Polski i Republiki Czeskiej i trzech jednostek administracyjnych, województwa opolskiego, województwa śląskiego i morawsko-śląskiego kraju. I to tyle na dziś. Jeśli podobało Ci się wideo, to koniecznie kliknij suba na YouTubie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.